Hello loite ho, tunia ithusim sei ding u chu ahile Chuck Nolan kitipa ama hinkho thusim a kona kitho film hi in sei diu ahi. A film kipat pat chun pasal khat ana kimun, ama hi Chuck Nolan ahi. Ama hi FedEx, Federal Express kiti company khat a natong mi ahi. Hiche company hi online a thil order le ichoh ho, thah le a pang ji ho company chu ahiuvin ahi. Hiche company a Chuck Nolan natoh chu ahile natong ho apachatna a kithopi a vetsui a apachatna, chule thil hung ki order ho hi aphatcha amun lhunna thei ding ti hi ahi. Chuck Nolan hi FedEx company jousen ache jin, hiche lai muna natong delivery ho chu apachat jin aseipha jin, hiti chun ama natoh hi hiche hi ahi. Chujouvin numei khat ana kimun, hiche nu hi Chuck Nolan toh aneo lai hon a pat a ana kingai hon ahitai. Numeinu hin pasalpa koma kicheng ta hite atile pasalpa anatoh akhoh jeh chun hiti chun ana kicheng thei hon tapon ahi. Phat chomkhat jouvin Christmas ahung lhungin Chuck jong hiche laitah chun Malaysia a FedEx company ho natong a chena diu khat aumin ahi. Hiche thu hi numeinun ajahdoh phat chun Chuck koma Christmas laitah hi potdoh hih in tin aseiyin ahile Chuck in Christmas kimang hih jongle kum thah lama kahung ding ahi tin numeinu koma chun aseitan ahi. Christmas laitah ahi jeh chun amani jong mun chom chom a um hon ding phat in amani jong gift akipeto honin, tichun numeinu in pasalpa chu pung khat apen, chujouvin pasalpa chu vanleng kingahna langin ahung phei tan ahi. Chuck chena ding vanleng chu amaho company a ahi jeh chun mi li bou seh seh acheuvin ahi. Hiti chun amaho jong ahung uvin Pacific Ocean chunga ahung leng uvin ahile amaho hin amasang uva hui le go kitho nasatah a to ding u hi ahin hetauvin ahi. Chuin vanleng tolpa chun akom louva radio station um ho toh kihoumat ding atile imacha ana kan tapoi. Chuck jong bathroom a alut in amai akiphih in ahile bathroom kot chu ahung khilhan aleng mangin ama jong anahna in ahung kihuhhing in ahi. Hiti chun thil tuh thei thei ahin kituh in asung lang chu ahung kai kit tai. Chujouvin vanleng tolpa chun Chuck koma, i vanleng u hi hui le go kitho in ajuh khah jeh chun mei akong tai. Nang nakihuhhingna thei ding tin lifeboat khat le oxygen mask khat apetan ahi. Phat chomkhat jouvin avanleng u chu twi lah in aleng lut in, hiti chun vanleng sunga tou mi thum sese chu twi a akhilut uvin athi tauvin ahi. Chuck bou sese chu lifeboat chunga chun atouvin ama jong chu athimil tan ahi. Ajing kho hung vah vah chun Chuck chu twikhanglen pam ana geiyin, hiti chun ama jong ahung kithoudoh in island chung lah a chu aven ahile mihing kiti koimacha amu tapon ahi. Chuck in bol ding helou phat chun mi amaho lah a hung le hettheina ding tin nel chunga chun help tin ajih tan ahi. Kho hung jingin Chuck jong hiche lai mun a chun aum tan ahi. Kho hung vah vah chun help tia ana jih chu hui hat jeh chun ana lhoh mangin ama in jong hiche island a chun thing lentah tah ho chu akhol tuh min hiti chun help chu thing chun ajih tan ahi. Chujouvin twi chunga FedEx amaho company a delivery bol ding ho chu ahung kilet amun, aman jong adel in ahile vangset umtah chun nehthei chahthei ima ana jao tapon ahi. Chuck jong agilkel lheh jing phat chun avel lah a chu aven ahile jubi khat amun, akhena ding amu lou jeh chun song khat a atat vangin jubi twi chu adon tan ahi. Chuck jong hiche island muna um hi ama dinga neh ding don ding chu jubi bou hi ahitai. Hiche lai muna aum hi ni ni thum jong ahung lhing kit tan ahi. Chuck jong hiche lai muna chun ahung um sot lheh jing phat chun hoilai muna um kahi ham ti hetdohna thei dingin mol langa chu kal dingin ahungin ahile nel chunga ha chut jeh chun akeng kisuhkhah in asongkholou khat chu abot keh in akeng a chun akhit in hiti chun mol chung chu ahung kal kit tan ahi. Hiti chun mol chung langa geigei chun muntin chu aven ahile twi ngan twi ngan amu tan ahi. Chomkhat jouvin twi chunga chun ipi ham khat kilet amun ama jong adel in ahile hiche ahung bompi vanleng tolpa chu ana hi. Hiti chun ama jong hiche amu mu chun alungnom mo lheh in hiche athipa tahsa chu ahin puiyin ama tahsa kona kengkoh chule torchlight alain athipa chu avui tan ahi. Chuck jong hiche lai muna ahung um sot lheh jing phat chun kihinsona ding tin ngamat ding khat ana semin ahivangin athilgon tobangin thil ho chu ahung che thoh thei tapon ahi. Chuck jong agilkel phat chun jubi khum khat chu alain gotwi vaho chu nathoa konin adoin adon tan ahi. Hiche jan jan chun Chuck in kong khat hung amun hiti chun ama jong akhut ajapin akouvin ahile twikhanglen a twi ho agin jeh chun ima ana kija pon. torch light jong aladoh in akho in apeng in ahile, jahaj umna chu agamlhat jeh chun imacha ana kijato thei tapouvin ahi. Ajing kho hung vah vah chun Chuck in jong hiche lai twikhanglen chu paldoh tei ding tin lifeboat a chun ahung toudoh in ahile, alai lang aphah hin twigol ahat jeh chun ama jong island lang mama ahung lekai kit tan ahi. Hiche ni jan chu hui le go ahat jeh chun Chuck in avel a ko khat amun, hiche ko chun alut in torch light chu akideh in hiche lai chun agih tan ahi. Kho hung vah vah in torch light battery jong chu ana kichai tan, hitichun Chuck in jong amaho company a thil delivery bol ding ho chu khat khat in ahongdoh in ahile, football le thih tum khat bou chu ahin, ama dinga kana ding khat cha ana jao tapon ahi. Box khat vang chu ahong tapon ahi. Ajeh chu aman hiche lai mun hi adalhah teng, hiche box hi alhunna ding muna alhunsah ding ti hi ahi. Thih tum chu ala in aman jong thing toh akanbeh in ngamatna dingin ahin kisem tan ahi. Hitichun ngaman dingin ahung in ahile, nga khat cha aman tapon, ai khat bou aman in, ai chu ahinga neh ding atile atha set jeh chun, meiya gom in aneh ding ati jeh chun song ni ala in atat tun ahile, atat khel in akhut joh akisuhkhah tan ahi. Aman jong akhut ana kisuhkhah phat chun alunghang in avel a thil um ho chu aleh mang in ahi. Hitichun alung ahung damdam chun athil lemang ho jouse chu aga lelu tup kit tan ahi. Ball alemang jong chu aga la in akhut a thi mat ho chun ball a chun ajeh in, mi tobang in akoma akoi in, amin Wilson asah in hitichun akihoupi jin ahi. Chujouvin Chuck in mei ti ding tin thing ni chu asuto in atol in ahile, anah nah in mei chu ahin tidoh tan ahi. Mei atidoh doh chun Chuck jong akipah lheh jeng tan ahi. Nikhat Chuck hi aha hung na in, hiche lai muna chu jenna ding aumlou jeh chun, song khat ala in aha ana lai chu atat lhan ahile, adou lal behseh jeh chun apetpet in ama jong kijam lhu jeng tan ahi. Hiche lai muna chu Chuck ahung um sot lheh jeng phat chun ama jong aum nom tahih in, amachama kitha ding tin mol chung langa chun ahung kal in ahile, adongmanu koma nikhat la kahung kile ding ahi ti chu ahin geldoh jeh chun ama jong ahung le kumlhah kit tan ahi. Chuck jong hiche lai muna um chu kum 4 ahung lhing in, ahung um sot lheh jeng phat chun thil umdan ho ahin hetoh in ahung hing thei in, chule akoma Wilson mihem tobanga asempa toh chun ahung kihou in ahung um tan ahi. Nikhat nga neh a aum laitah hin thil gin khat aja in aman jong aven ahile, tinpeh khat song toh akitah gin chu ana hi dan ahi. Hitichun ama jong tin chu ahin la in, hiche tin a kona hi, hiche lai mun hi kadalhah thei ding ahi tin alunggel in ahung kilang tan ahi. Hiche tinpeh chu aven khinsona thei ding lampi khat agel in thingkang ho ahin som in, tichun ni li ni nga lang lut jen kong ahin kisui in, Wilson a sem ball jong chu ahin po in, FedEx amaho delivery bol ding box jong chu kong a chun ahin heng tan, ahung kipatdoh tan ahi. Hitichun twi chunga ahung na a twigol hat tampi ahin kitopin, ahivangin tinpeh aum jeh chun twigol hat ho jouse chu ahin nohkai in ahi. Chuck in hiche island ahin dalhah chu akipah lheh jengin, ahivangin itih lai tile hiche twikhanglen chu akhokal ding ham ti hi ama jong ana lunggim lheh in ahi. Chuck in kahin ding ahitai tin akipah in, ahivangin hiche twikhanglen noh galkai ding chu thil bei ana hitapon ahi. Chuck jong ahung na a hui le go tampi genthei hin thoh in, ama neh ding chu ahile nga ahin, adon ding chu ahile gotwi jubi khuma chu akido a don ji ahi. Twi chunga ahung na ahin Wilson aloipa ball a asem chu ana mu tapon, hitichun ave lele in ahile gamla tah in amun, hitichun ama jong twi lah chun akichom lut in Wilson a asem ball aloipa chu la dingin achen ahile, vangset umtah chun hiche ball chu ana ladoh thei tapon, twi noi langa ana khilut tan ahi. Chuck in jong kum 4 lang ahin kisinpi Wilson chu amu lou phat chun alung ana lheh jeng tan ahi. Ni ijat ham khat twi chunga ahung van chun achena ding lang lhun tih anei tapon ahi. Ama jong atahsa ahung lhasam cheh cheh in, chomkhat jouvin aman jong cargo ship twi chunga thil thah lele ho amu tan ahi. Hitichun Chuck jong akithoroh theilou jeh chun akhut chu ajap lele in ahile, jahaj chunga tou ho chun ahin mu phat chun Chuck chu ahung kithopi tauvin ahi. Hitichun Chuck chu inlang ahung gei in, inlang ahung lhun lhun chun mi jouse chun ama hi athi ahitai tia ana lah u ahi. Hiti ahijeh chun Phat chesa ho toh thil che dan ana kibang tapon, ahin dalhah nu jong chu mi chom toh ana kicheng in cha khat jong ana nei tan ahi. Chuin Chuck in adongmanu umna chu aga hol deh in, adongmanu chun Chuck amu mu chun akoi in akipah lheh jeng tan ahi. Ahivangin adongmanu chun Chuck koma, kei jinei chanei kahitai, eini hi umbom thei ihon tapoi tin Chuck koma chun asei in ahi. Chujouvin numeinu koma pasalpa gari um chu numeinun avetsah in ahile, pasalpa in gari chu atol in ahile, atol lai pettah chun numeinu chu ana hin kouvin, pasalpa jong chu gari a kon ahung doh in akikoi lhonin, numeinu in, ibola phatcha nahung lou ham? Nang hi athi neitai tia ka inkoten midang toh ikichen jeh u ahi. Tua jong ken nang kalungset nalai tin asei in ahi. Chuin pasalpa in, ken nang jong kalungset nalai e, nang hi ka first love nahi. Ahivangin eini hi umbom hon kiti hi eini hinkhoa hin ikijih lou ahitai tin pasalpan numeinu chu adalha tan ahi. Chujouvin pasalpan aloi khat koma, island a chun hung kithi den tale, island a chu thi ding jong kati ahitai. Ama hi kalungset jeh a thilouva kahung kile ahi tin aloipa koma chun asei in ahi. Ajing jingin Chuck in box ahin poh delivery bol dinga ahung chun, in a koima ana umlou jeh chun box sunga chun, hiche thil hin ahinsah ahi tin asunin, anoiya chun kakipah e tin asunin adalha tai. Hiche jouva kipat a chun Chuck Nolan hi jinei louvin aum tan ahi. Hiche lai a lim kimu hi Chuck Nolan tahtah pa ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share and comment. Aban video teng kimuto kit tau hite.